¿Sabes? El Nautilus es un género de molusco cefalópodo que se caracteriza por tener una concha espiral única y numerosas cámaras internas. Estas criaturas marinas son conocidas por su aspecto primitivo y su forma distintiva de concha, que se asemeja a un tubo enrollado. Los nautiloides son parientes lejanos de los calamares y los pulpos, y son considerados fósiles vivientes, ya que han existido en la Tierra durante cientos de millones de años. Su concha funciona como una cámara de flotación y regulación de la profundidad en el agua.